Horas, selamat pagi, bapenang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Paima ijalohita, rigapan siganu pari bata, bani panorang sogoton, pasada hita hurta, martongko hita. Terima kasih matongtong isombah kon urnami hubamu Bapa. Halani tongtong do ibu bayi janah iramot kon ham daging pakonton binami. Bani panurang suguton pe bani si hol ipukah kanami perguluhan nami sa ganjang nyarion marihite hatamu parsahap kon ham mahanami ase marulih kanami ilobe-lobemu jana margogoh makorjahan rosuh nyurmu ibagas Kristus Yesus Tuhan nami jalan manami rapakon tonggo namion. Amin. Bapenang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus malah suhur bo isi sehan nami usena syam badi panorang sogoton marhitehon ni rigapan siganu paribata sadarion hari Sabtu tanggal 10 sada Desember 2020 sada tersurat bani buku pangukapon 22 ayat 20 nama katahon sonon ihatahon si saksi honon tongon barah do auroh. Amin. Roh maham Tuhan Yesus. Bapenang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Ibagas sitaronon bagal na idopakon Apostel Johannes sanggana tarbuang ipulo Patmos. Iberene batado sada pangidahan hubani. Bahasa sitong-sitong do nebata markuasa bani haganup na itanoh. Porini pe halak Kristen na porsaya bani Tuhan Yesus bani panorang ijia mandopakon sitaron na borat humbani si parkuasa bani panorang ay tapi anggo ne bata totap do merkuasa janah patalaron ni do hamulion ni bani dunia on totu sukun ni ay ma atigan ma masa ay nini pangukapon 22 ayat 20 tongon barah do auroh. Barah do auroh na mararti ijon ma Tuhan Yesus patakaskon hubani Apostel Johannes sonay age hubani halak na porsaya itongah-tongah ni perguluhan bani zaman on bahasa paroh ni Tuhan Yesus barah ma roh paluah kon halak na porsaya humbani haganup sitaronon hamarsikon na idopakon ibagas perguluhan on. Barah ma'auroh nini Tuhan Yesus sedo mararti ase halak na porsaya marspekulasi atap mangindahi janah fokus laho mangidah atigan panorangni atigan arini janah atigan do nasinobut ni barah ay. Tapi sangga iha tahon Tuhan Yesus barah do auroh na mararti do ay pasti do anggo paroh ni ay totu anggo pasti do paroh ni itongah-tongah ni duniaon laho manguhumi dunia on do muhu bani hajong-jongan ni bei ilobe-lobe ni nebata na perlu si pator sonta na perlu si pederonta na perlu ipature-ture hita aima asi hapor sayonta sonai age pangarapanta hubani Tuhan Yesus lang ongga marna mubah aima ase homani sangga ihatahon Tuhan Yesus subata barah ma paroni ai huduni on na mararti do ai porini sonaha petongone do pakon hita ibagas golu taon maningon do politik ijolom hita hata ni nebata nagabe onjolan ni pangarapan sonai agi hapor sayonta ibagas na mga lawalo paroh ni napaduhalihon hudunia on ay maase balosta. Amin. Amin na mararti do ay tuguh uhurta adong sada kepastian adong sada panotap ibaga suhurta bahasa
marhitihon ni parro ni Tuhan Yesus na padulikon i dunia on. Ijay mahapeni mangarap kita salose mahaganupan sitaronon ni dunia on. Salose mahaganupan sitaronon ni halak na porsaya. Salose mahaganupan sitaronon ni halak Kristen na marpangarapan pita hubani Tuhan Yesus. Ay maase halak na porsaya tetap manubut. Amin. Roh maham Tuhan Yesus. Artini ay pangarapan ta, malas ni hurta, sanggah roh Tuhan Yesus na mararti doay, ijay mahape ididah kita. Igo kinay bata haganup bagah-bagah ni. Igo kinay bata haganup na ongga ijanjihon ni. Igo kinay bata haganup na ongga ipalumba. Marhite ko ni nabi-nabi kumbani panorang pada nabasaya. Das kubani panorang on. Rosi das kubani arisi magira. Artini ay talup do Tuhan Yesus. Nagabe hatengeran ni uhurta. Ay maase maningon do hapor sayon ta tetap makatahon. Amen. Roh maham Tuhan Yesus na mararti ibagas malas niuhur mahapenihita. Mga lawalo paroh ni Tuhan Yesus. Roh ku dunia on. Laho mambuban halak na porsaya. Hundul isyamunni. Laho mambuban halak na porsaya. Paluahkon humbani haganup sitarononni. Na idokpakon sadokah itanoon. Ay maase na perlu bata. Selaku halak na porsaya. Ase ibagas perguluhan ta si gano pare. Tetap ipardiate hita. Tetap pakai hita. Ase ulang man lembang guluhta humbani hatani ne bata. Ulang man lembang kita humbani harusu ni ne bata. Porini pe sanggah na pay memahon paroni ay mandok pa kon bage-bage ni sataronon bage-bage ni hamaholon hita. Maningon tuguh do tetap pangarapan ta mangarap kon paroh ni Tuhan Yesus. Itongah-tongah ni parguluhan taon ibagas malas nihur. Jana ibagas malas nihur ay mahomani tetap ipataridah kita. Rosuh ni uhurta makorjahon aha nagabe harosuh ni nebata das kubani igoki matongon janji pasal paroh ni ay laho paluahkon halak na porsaya itanoon. Asi andohar matongon sa ganjang niaryon pe pangarapan pasal paroni Tuhan Yesus ay mahomani na mangguki apa pikiran ta asi tetap ibagas malas niur hita mandalani guluta sa ganjang niaron porini pe mandopakon bagi-bagi ni hamaholon hita. Tapi pangarapan ta tetap marsora roh maham Tuhan Yesus itongah-tongah ni parguluhan nami. Amen. Martonggo mahita. Terima kasih ma isombahkon uhur nami hubamu Tuhan. Sonai matongon malas nihur nami. Mangarap bani parrohmu na paduhalihon in. Itongah-tongah ni perguluhan nami. Lao paluahkon haganup halak na porsaya bamu. Humbani haganupan sitaronon. Naidopakon hanami itanoon. Ase patuguhkan pangarapan apa hapor sayaw nami. Ase ibagas malas niuhur tetap kanami. Mangalo-halo parrohmu marhitihon ni na tetap ipasirsir hanami diri nami. Laho mangalo-halo parrohmuin marhitihon na manjaga hapasingon nami ilobe-lobemu. Ibagas Kristus Yesus Tuhan nami jalan manami rapakon tonggo namion. Amen. Hidup ni hurni Tuhan ta Yesus Kristus. Pakon holong niate ni nebata Bapa. Apa persoran nito ni napasing ma na makasomani na siyam haganupan. Amen. Horas mo bata ganupan, bapay nang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Selamat marweekend mabata. Janah anduhar matongon. Sa ganjang ni ujung ni mingguon, tetap ibagas malas niur hita, makorjahon horjata sigano pari, ibagas goran ni Tuhan Yesus. Shalom.